uvattinutta ei meilinga vo manna. Pihati vullo. Pingua hati kiinni jaratta. Inu hati kiinni jaratta, ikä jo hati hilluta. Saala haka luoruvit, saala uka luoruvit. Gunna vili maavun. Iku olleli rigiatun nittuku. Pingua nginnari. Inu nginnari. Pingua hauvit aumoutinik ammaluunniit ikittoutinik attanassikunna suu. Inuusit muurasak. Ippikusut siärit kamat siärutillu. Hauvima visi akkaaga ulaktuun talli maujunik. Avatillu huliit ikuolla simajuit. Piaksiammata maatsasinnut uppaluunni ikittoutimu. Maatsasillu ikittoutillu tamanakkigiakangintu. Matsa siit ikittautillu attanaqtuvut sanaqpasimatsiangituaruti. Piaqait kakkalaat attanaqtumiittailimanaqmik ilititaugiali. Irniiniangillati, nukainiangillati, pihatirniangillati, ippigustsiangittuunaqmik.